Le poète s'en va dans les champs. Il admire, il adore. Il écoute en lui-même une lyre. En le voyant venir, les fleurs, toutes les fleurs, prennent de petits airs penchés ou de grands airs coquets. Elle était déchaussée, elle était décoiffée. Assise les pieds nus parmi les joncs penchants, moi qui passais par là, je crus voir une fée. Elle me regarda de ce regard suprême qui reste à la beauté quand nous en triomphons. Veux-tu, c'est le mot où l'on s'aime, veux-tu nous en aller sous les arbres profonds? La belle fille heureuse, effarée et sauvage, ses cheveux dans les yeux, riant au travers. Toutes les paroles du monde, quand à la fois je te les aurai données, toutes les forêts d'Amérique et toutes les moissons nocturnes du ciel, quand je t'aurai donné ce qui brille et ce que l'œil ne peut pas voir, tout le feu de la terre avec une coupe de larmes, la semence mâle des espèces diluviennes et la main d'un petit enfant, tout ce que charrient les eaux souterraines et les voies lactées, quand j'aurai peint pour toi ce vague paysage où les coupes se font photographier,
pleurer pour toi les vents chantés que mes cordes encassent, maudit mon corps et avec mon âme. J'inventerai pour toi la rose. Toutes les roses que je chante, toutes les roses de mon choix, toutes les roses que j'invente, je les vante en vain de ma voix, devant la rose que je vois.